Ní raibh a dhá cholín idir Ciarraí agus Doire i dlithe le ceannis na hÉireann na bliana sicata, nuair a tháinig Doire le bringlódaí chuire a gcéad le ceannis ó 1993 a thrisint. An éireachta dul céimníos faoid mbliana, nó tréis do clé ceannis na hÉireann nach Chailúnt an nach Ciarraí díomháilt ar díalta sa fefe cethir. Bhí Mícheál de Sláán an Montráireachta. Slú mór ballthaisachatí trálíonn tá tróna, chéadbhhabhta den Sraith agus aithne go leor déanta ar iar na ghuire, agus imreoirí annig leanna ar fálann tá tróna dómh deisiacha túsa chuir leis an scoráil duine go siúd Conor Glass a bhuaigh craobh na hÉireann an tachtain se chaite agus in chéad cúlína ghead a ghuireann tá tróna. Ciarraí teacht agus deisiag rent imreoirí nuad ar nóin sa tróna, Neil Páidí dú David Clifford ar fáil, duine tá ann Seánaí O'Shea an Cansa ag an lán tosaí agus Tommy Cothram. Doire sásta bheith fáinne chun bearan na éigean de choscail teachta seach an son, Conor Doherty, lámh an ordig an réiteoir agus an buntáiste tucha ag McQuillan, ag Doire tugann sé ar Nasc Doherty seansar cúlín agus sin scór den chéad scoithaige. Anna iirecht an son dúbal scórna. Réiteoir scuile leis an bhearna Seinnteoirí ceithre cúlín inis agus Ciarraí ag lorg scór dar nó Jack O'Connor ar Nasc ag iirigh dul chun ceann dhéanamh ar éis do mbliana treis craobh na bliana se chaite Chailúnt inis. Ciarraí tá spás éigean de stigan son deisiag Darragh Moynihan ag Doire sin níos fearr clúiche an a bheith chuirlaí céile an son agus ag Doire Moynihan in san áit ceart chun é críicnú cimid ar éis na cosantóirí titim siar cúpla orlach aige agus an scóirtócha is Ciarraí teacht agus scóir testálaigh tús an dair lechan i d thar Nasc sa cléas anna glúiseach an son agus tá deis ag Dylan Gainey agus tá ceann son Haran Chasnán aige seo níos fearr. Tuile scóir na mar sin ag tastáil ón Luchlannt Áitiúil. Dermot Baker Tún lán cúlaí agus Nationistí Oran Lynch an cúlbáir teacht amach do ghuire. Buntáiste fósachá an sa Barcá sin de staach ach tá sellh tucú an son agus oscailtí seansanáid Ciarraí an Cansa na meisteach sa líontán agus cúla Conor Gainey. Anna sé sin in áíre ó bhotún bhí deis ag Doire é sin ag leanna níorhearraigh glótha agus ag an Doire imreoirí asreacht agus as na háte gur cheart ó bheith an éon cúlbáris de gabhain agus deis ag Gainey cúl a bhaintach de Ciarraí. Bhearnas lú idir na fórna cíimiid ar éis an son. Bhí obair le déanamh aige agus críocht an scó. Padraig McGrogan scóir tastáil ó ghuire treis an cúil sin i chéile, Mickey Hartig Farad ar nó chéad bhíonn i gceannas ar a ghuire tá scór an son ag Niall Toner sa chró sé sin iad. Tála chataisteach ná é Ciarraí fós ag leorg scór an sa ag Doire na himra smacht go háling a sigan son ag Graham O'Sullivan an pasta an son agus an tarna cúil ag Ciarraí Dylan Casey ag Creeknú. Anna glúiseach ar fad an dá chúlúch for sa tarna le chun chéad ceann ag Conor Gainey ceantáid Dylan Casey cíimiid ar éist fellig turling de seach ag Graham O'Sullivan nic sé go raibh Casey las má agus na cosantóirí ag brúlaí chéile chun an cúla dheimhsiú de Ciarraí. Is an cúlbáire take go mór chun tosa go ríist sin é Oran Lynch lámh an ord an son scuile an réiteoir leis. Leis a hen sé go Doire dí Padraig McGrogan pas clist isteach an son agus tá deis ag Kieran McFall ag aimimsiú an scór agus gach ceann cinúnach ag an stad seo den cléthe. Doire ag lorg scór cinúnach an son réiteoir a rá go raibh Cailís an son agus deis má se ag Doire na himrithe ag Doire dul chun tosa cíimiid ar éis an son an Cailís an son lámh na coscóiristeach ag Dylan Casey agus seans má se ag Shane McGuigan an Cansa leis an gitóg Haran Chasnán agus sin scór cinúnach aige Doire gafa cúlín chun tosa go ríist. Tá geolah cata seans amháin déanach Doirnach ag Ciarraí an Cansa ach ag Doire ar thaobh na lámh deise agus ar fóraí agus iirecht Ciarraí an son ar Sraith an adó geirigh sétan sa buad a aon cúlín amháin ag Doire an sa Drálaí.